Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны ӕппӕтадӕмон боны республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло бабӕрӕг кодта хӕдзар-интернат Ласка ӕмӕ сывӕллӕтты змӕлынад раст кӕныны центр Ир. Бӕрӕгбоны фӕдыл сын раарфӕ кодта ӕмӕ сын байуӕрста лӕвӕрттӕ. Федта, цы уавӕрты цӕрынц, уый дӕр. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Церебралон нерв хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕтты змӕлынад раст кӕныны центр Ир 6 азӕй фылдӕр кусы. Ам архайынц сывӕллӕтты церебралон паралич ӕмӕ йемӕ баст ӕнӕниздзинады уавӕртыл комплексон хуызы бакусыныл. Медицинон уагдоны ис нырыккон кусӕнгӕрзтӕ дзуапп дӕттынц ӕппӕт домӕнтӕн дӕр. Центры ис хи стоматологон агъуыст, хиирхӕфсӕн фӕз, иппотерапия скӕнынӕн сӕрмагонд бынаты бӕхдон ӕмӕ ленккӕнӕн бассейн. Центры куыстимӕ базонгӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Сӕ разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕрмагонд домӕнтӕм гӕсгӕ цӕттӕ кӕнынц фӕлтӕрдджын специалистты. Уагдоны ныртӕккӕ ис бынӕттон специалисттӕ, фӕлӕ фаг кӕй не сты, уый бӕрӕг у. Нужно, чтобы наша академия медицинская подготавливала специалистов в области реабилитации. Это нужно не только нашему центру, это нужно республике, потому что мы тесно сотрудничаем со всеми учреждениями, и эта проблема есть. То есть наш центр в рамках своего учреждения, более того, мы подготавливали специалистов даже для детской больницы, для поликлиник, но этого недостаточно. Не потому, что мы не можем, а потому что ну, базовое образование должно идти еще с академии. Сергей Меняйло ма уыд сывӕллӕтты хӕдзар Ласкӕйы кусы фӕндзай азӕй фылдӕр. Цӕры дзы йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттӕ 4 азӕй 8 азы онг. Уыдонимӕ ма ис централон нервон системӕ карз ӕфхӕрд кӕмӕн ӕрцыд ӕмӕ сӕры зондыл уӕлӕнгӕйтты тынг кӕнӕ уӕззау хуызы кӕмӕн фӕбӕрӕг, ахӕм ӕрыгӕттӕ 8 азӕй 33 азы карӕнтӕ. Ам ис ӕххӕст стационар ӕмӕ стационар Дом Солнца, зӕгъгӕ. Ӕдӕппӕтӕй хӕдзар-интернаты ис 90 бынаты. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, хъӕуы медицинон уагдон автопарк сног кӕнын 15 азы дӕргъы ивд нӕ уыд. В течение 20 дней машина будет. Я министру труда и социальной защиты, чье это подведомственное учреждение сказал, или найдут они, или я найду. Второе, сегодня, с сегодняшнего дня сюда прибудут специалисты. Ну, для начала прибудет министр ЖКХ, который переговорит с директором, и руководитель комитета дорожного строительства. Я поручил сделать проект благоустройства территории. Ӕппӕт хӕслӕвӕрдтӕ дӕр тагъд рӕстӕджы хъуамӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕуой, алы хъуыддагмӕ дӕр йӕ цӕст дардзӕн республикӕйы разамонӕг. Пелиты Сабинӕ, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕртты.